Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw hkam kaja kabu gara a lu ai ninghtoi rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng hkra hte hpe Karai Kasang matut nna shaman ya nga u ga law. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, ga baw hku nna, ahkying aten hpe la u, ngu ai ga baw hte rau anhte mungga hpe jawm n-gun la ga. Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 2 kaji 4, 3 daw hpe hti na re. Nye a ahkying garai n du li ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Rai yang gaw, ndai mabyin gaw Hkana mare na hkungran poi mabyin re ai. Rai yang gaw, ndai gaw Yesu hte rau kanu Mari du mat ai, sape ni du mat ai. Dai aten hta hkungran poi kaw na manghkang gaw tsabyi ntsin ma wa sai re. Masha gaw grai naw naw ai, daw ra ai masha grai naw naw ai, rai timung, daw na arai gaw ma wa sai. Dai aten hta ndai mabyin hpe Mari kanu gaw mu ai majaw, Yesu hpe tsun ai. Dai aten hta Yesu gaw Mari hpe tsun ai ga re. Numsha e, ngai nang hte hpa seng nga a ta? Nye a ahkying garai n du li ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Ndai gaw ahkying nga lawm ai. Dai majaw ahkying aten ngu gaw grai ahkyak ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta aten lai mat wa sai hpe mung, bai gang la n mai zawn, aten re n du shi ai hpe mung, karawt la n mai ai. Ndai hpe anhte ni matsing da ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte gaw gara hku byin chye i nga, lai mat sai aten hpe bai lu mayu ai, re n du shi ai aten hpe karawt la mayu ai. Dai gaw anhte a manghkang re. Rai timung, Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang gaw aten sha n du dingsang, shi galaw ra ai bungli hpe n galaw ai. Aten du jang gaw, nang shum galaw ngu ting galaw na re. Aten n du shi yang gaw, nang gade ma tsun timung, Karai Kasang gaw galaw na n re ai. Shi galaw ra ai magam bungli, gara aten, gara hku di ra na ngu hpe, shi yawng chye ai. Dai zawn sha, anhte a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte langai hpra asak hkrun lam gu ji gu yang mahkra hpe Karai Kasang yawng chye ai. Anhte a kara singkawng hpe pyi naw gaw hti da ai Karai Kasang re. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta hpa baw ra ai, gara aten hta hpa baw ra ai, gara aten hta hpa baw byin na, yawng Karai Kasang chye ai. Dai majaw, anhte ni langai hpra gaw myit n tin na matu grai ahkyak ai. Myit n tin ga, Karai Kasang gara anhte hpe shabyin ya na ahkying aten hpe anhte myit mada let la nga ga. Dai gaw, nang gaw Yesu gaw tsabyi ntsin ma wa magang sai. Rai timung, Yesu gaw shi a aten sha n du dingsang, shi namik kumla n madun ai, bungli n galaw ai. Dai gaw, shi a aten du ai shaloi she, Yesu gaw shi a sape ni hpe shangun ai, ra ai mahkra hpe shangun nna, shi shabyin dat ai tsabyi ntsin hkrak dik ai hpe lu la ai. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra asak hkrun lam hta mung ndai ahkyak ai. Dai ni anhte kalang marang myit tin ai. Dai majaw Karai Kasang re n jaw shi ai hpe mung anhte gaw, anhte na anhte hkyen la ai mahkyen ni law law nga ai. Karai Kasang re n shabyin ya shi ai, Karai Kasang re n galaw ya shi ai ni hpe mung, dai ni anhte na anhte myen ga hte gaw chyan hpan ai i, anhte na anhte shabyin la mayu ai ni law law nga ai. Dai hku anhte na anhte shabyin la wa ai lam ni mahkra gaw manghkang sha re ai. Anhte hta ga law hkat na lam sha re. Rai timung, Karai Kasang shabyin ya ai, shi a aten du na Karai Kasang shabyin ya, Karai Kasang galaw ya lam ni mahkra gaw ga law hkat na lam hpa n nga ai. Grau nna nang hpe shakawn na lam sha re. Rai yang gaw, ndai hkungran poi kaw mung, Yesu Hkristu gaw shi a aten du nna shi lamik kumla madun ai, tsabyi bai shabyin ya ai. Dai aten hta htaw poi sa ai manam ni gaw, poi num du wa hpe hpa baw tsun ai ta nga jang e, masha ni gaw da grau kaja ai, grau mu ai hpe shawng jaw ai. Rai timung, nang gaw grau kaja ai, grau mu ai hpe ya du hkra naw kyem da nga ai. teng gaw kadai myi man lu ai, poi madu wa myi man lu ai, shi hpe masha ni shakawn ai gaw, nang gaw kaja ai hpe ya du hkra naw kyem da lu ai i? Masha ni gaw ya aten kaja, kaja hpe shawng yawng jaw kau nna, n kaja ai, n hkrak ai, n mu ai hpe she hpang e jaw ai. Nang gaw ya du hkra mu ai hpe naw lu jaw ai. Dai gaw hpa majaw da? Yesu Hkristu shi a aten du nna shabyin dat ai majaw, dai ni, dai madu ni mung shaman chyeju byin ai, dai madu ni mung, Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai, shakawn ai kabu gara masha law law a myit kabu hpa lam shakawn lam hpe shabyin ya lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hprai hta, nang hta ra dum ai ni law law nga na re, nang Karai Kasang kaw hpyi ai kyu hpyi ga ni law law nga na, nang byin mayu ai lam ni law law mung Karai Kasang hpe nang akyu hpyi na re, tsun dan na re. Rai timung, n byin shi yang, n byin wa yang, myit hkum tin, Karai Kasang kaw sha mahtai hpyi u, Karai Kasang kaw sha akyu hpyi u. Karai Kasang gaw anhte myit ai hta grau na myit ai wa re. Anhte a asak hkrun lam hpe anhte pyi n daram tsang jang, Karai Kasang gaw shi a ta maka hte galaw da ai, shi a lata hte galaw da ai, anhte shinggyim masha ni, shi a wenyi rawng ai, anhte shinggyim masha ni hpe, Karai Kasang nang tsang ai hta shi anhte hpe grau tsang ai. Anhte hta ahkyak ai gaw, Karai Kasang shabyin ya na aten hpe la chye ra ai. Dai majaw myit n tin ga, n kaja u ga, ahkying aten hpe la ga, nang byin mayu ai aten n byin na myit hkum kaji, Karai Kasang shabyin ya na aten hpe la u. Dai ni kalang mi anhte gaw anhte byin mayu ai aten, anhte ra ai aten hta n lu jang, n byin jang, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe mara shagun chye ai. Ning re ai myit masin ni hpe anhte tawn kau ga, nang hpyi da ai lam ni n lu shi yang, n byin shi hte mung, myit hkum kaji nang hta n ra shi ai majaw re. Karai Kasang gaw nang kaw teng sha ra jang, Karai Kasang shabyin nan shabyin ya, jaw nan jaw ai, n jaw na nan n nga re. Dai hpe anhte langai hprai myit dum ga. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte langai hprai myit n tin ga, Karai Kasang hte aten law law la ga, Karai Kasang jaw na aten hpe myit mada ga, Karai Kasang shaman ya na aten hpe la nga ga. Anhte myit tin na anhte kachawt ai rai yang, ga law hkat na lam manghkang sha rai na re. Dai majaw, ahkying aten hpe la let, Karai Kasang ngai hpe shaman ya na, Karai Kasang ngai hpe shabyin ya na, Karai Kasang ngai hpe chyeju jaw ya na lam ni hpe, anhte myit mada let, a la nga ga, Karai Kasang kaw sha anhte manoi nga ga, ngu na tsun mayu ai. Dai majaw mungga hta tsun da sai hte maren, Yesu Hkristu shi nan nan anhte hpe tsun da ai hte se maren, ndai lam ni hpe anhte galoi mung myit dum ga, nye a ahkying garai n du li ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Nye a ahkying garai n du li ai. Karai Kasang gaw nang gade tsun timung, ahkying n du yang, shi bungli n galaw ai. Nang gaw Mari mung Yesu hpe tsun ai. Ma wa ai hpe mu ai hte chye ai hte, Mari gaw Yesu hpe tsun ai. Tsabyi ma ma jang, Yesu a kanu gaw, shanhte tsabyi n lu masai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Mari tsun ai hte Yesu kalang ta n galaw ai. Hpa baw tsun ai rai, nye a ahkying garai n du ai. Ndai ahkyak ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte ningmu hta gaw, ma masai, n byin masai, ra nan ra taw sai. Dai gaw anhte a ningmu re. Rai timung, Karai Kasang anhte a ntsa hta mu ai ningmu gaw, nang mu ai ningmu hte tsep kaw n bung ai. Nang hku na gaw ya ya nan ra taw sai ngu mu timung, Karai Kasang gaw shi a aten sha n du yang, nang ya ya nan hpyi ting, ya ya nang tsun timung n galaw ai. Mari tsun ai Yesu hpe, shanhte tsabyi n lu sai, ngu na tsun yang, Yesu gaw, ngai aten n du shi ai. Aten du ai hte gaw, hkrak dik htum ai, kaja dik htum ai, tsabyi hpe shaman ya ai. Dai zawn sha, anhte a asak hkrun lam hta mung, anhte myit n tsang ga, myit n daw ga, myit n htum ga, nang gaw ya n nga taw ting, myit n htum ga, nang myit da ai hku ya n byin wa ting, myit n daw ga. Aten du ai hte, nang myit da ai hta grau nna Karai Kasang gaw shaman ya na re, ngu na i, dai ni mungga hte ahkying aten hpe la na lam hte seng nna, ahkying aten hpe myit mada na hte seng nna, n daram mi n-gun jaw ai, yawng a ntsa, Karai Kasang matut shaman ya let, ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.